خاف ليون نصوفي سول الصغار داكي السونتر بسيكوبيداغوجيك نبوزكان يقلني تدرس ناس سيدي عمر دونك سي à l'occasion du 14 mars donc la journée nationale des personnes handicapées نتهجد شطلق دي شماري قردان شطل لي فيستيفيتي كولتوريل اما دي غني سورتو يمين نسوجد عطاس que la réunion de concertation avec les représentants locaux des élus des collectivités avec la sécurité, la police, avec tous les organismes de la formation, de l'éducation, et pour justement débattre, réfléchir ensemble sur les difficultés que touchent les personnes handicapées. Donc c'est un peu, on commence à devenir un peu une tradition, les comités de concertation à Ralna. Donc chaque à chaque occasion اشوت وينين نسرم من l'ordre du jour. Le comité قاعدين donc سيغنرد le compte rendu قاعدين avancé في السن donc le comité قاعدين discuter atas les dossiers كناس كاسنوس donc ويدي نقدش pendant 3 mois نوزيل كل كاسنوس لا كناس لا كازغان بوزكين نريغني atas les dossiers قاعدين جينين خمسن l'assurance نسن donc grâce المعاونه يا جيني les organismes جيني سيغين l'ordre du jour et رشغفنا atas يشود la formation نمشي نزمر les services de la formation ركونين les savoir-faire les jeunes كاين نسحفظا كذا كاين يخدم لي ستاج نسن وروسين نشود نتصل les maires les communes donc يعني لو ترونسبور يعني لا كانتين يعني le bâtiment امكان خام دونك لي كومين يحضر سيدنا غير انت دي صغاريه ننت قلا يذون عطث الصحه ملا كمن بوزكان ايجار فيغا ايلولا ويدي لان يدنا غساكينيا نكون نقدش لك ساعات لي كومين اسكيلا انت كيدنا 4 عطث الصحه نو تسد خاطر يظل داس مع دار يظل اذا سنسن ساعد ناس يوسكي خمنتا ما خاطر سكت فاني قدام لو كونجي سي بور سا ساعدني وسع نقلنا كد دونك ماشي واحد يجي انفيتي تسعه لي مار كنت تساوين لي كومونيتي تساويني كورد السلطه الكينيا دونك يوكلني نهضر شي طوح مي سعيد لي ممبر د لاسوسياسيون كينيا دار شي حاجه فوقنا كيتسميه كارن انت زمان نانترفوني ولا نكوني صغيوانين خاطر ساعات غيوانين عطاس دونك نو كي ميدار زيغ ولا غير فلان مي ماذا بيا نوغال هاد المية كاع اون اوتر فوا ايوا كنا نفتاكم تاكني اما دو ترونسبور اما لا ريستوراسيون اما دونك لا ستركتور هذا كيستيون ايكول دو بريمير دونك يعطيك الصحه ولا شاد سيدي عمر كلا لون مي ا لور ديسبوزيسيون دونك ويعطيك الصحه ميم في لي موديفيكاسيون كي مش طاحين نخدم خدا كي بلاكو بلاطر كان يوكني خدمه لي ديكا مقارنين سينو اني فوني ليا تاع الدوله عليا تريوان تنبوزكان ليكول كيستيوني كود لا ريبوبليك دي لاميريك كي فا لا بروندر اون شارج il est aux frais de la mairie bien sûr et niveau les modifications nous كنا لا قد نخدم ماشي نورمالمون on va engager l'argent امنوني les écoles نظام d'ailleurs يسوينو ذاكني لا قد سعون une vraie école donc une vraie école il y a un montage financier de la كاين نسن هاد المقل دي تريوانينا كيان تريوان تسعى امكان كي ريبون الشغل كاينين انا الحفله ساكن لا لي مار يوكني نسيو تيجناوي تفسوس تاعكم تدناوي عن الحفلاس ديال الحقنسن ولا ذويكي محواج لك ولا ملك ولا ذاكي انا كيغارد انا كاين انا كصحه دونك غران دي صغاريه اي لو بيت اوسي ديال الجماعه كينا سي كنقصر مع لي ميزور دو سيكوريتي يشدنا لا بوليس بور ماشي معذره كاين دخامن كان دي فوا با كوال باغ مي كونيسون نعطيك ولس الخوف ناقص القنان تموسني توحقر نشيطه هكا دك خامن نسن نيت سفوغنيرا وسنتغلنا مليح من ديك
دونك دنيغرسي غير ما ولان كنا اسنقن مليح المنداد الى قرا يونا دي شد ميس غير تسيا الكتاب نوفي قردان ندث نشد ندث سعدين القدس دو ثبورت دونك ديني غيسحسبنا تا طونك اسوسياسيون دونك لا بوليس لا سيكوريتي لا لوكاليتي نا ان شاء الله هاد نهجي اون جورني دو سونسيبيليزاسيون المندا ذاكينيا et que les communes dire رانا كاري ثغارين دونك une réunion يدسن وكني نقصر مليح وقولنا كي شفنا ترونسبور لا كونتين وكذا وخام داين وكني غتديفلوبير لا بريز ان شارج دو غادانيغينيا il s'aide aussi la formation professionnelle دي كان السجينيا ودم يلهن donc il y a une convention en cours pour la reconnaissance justement des acquis des jeunes guinéens donc ça nous fait vraiment plaisir. Et le fait c'est qu'on arrive à rentrer en contact avec les services, on arrive à côtoyer aussi les difficultés, même les services, des fois, donc on comprend mieux parfois comment ils arrivent parfois pas à trop agir pour les personnes handicapées, mais surtout ce qui nous donne un grand coup de main, c'est qu'ils nous comprennent. Ils comprennent mieux les difficultés des personnes handicapées à travers ces rencontres et ils proposent parfois des solutions auxquelles l'association n'a jamais pensé et donc ça nous fait vraiment plaisir. Sans oublier la jeunesse, les représentants de la jeunesse, les maisons de jeunes, le Croissant Rouge qui aussi avec qui on prévoit un vrai programme de loisirs et d'animation pour les jeunes et pour les personnes démunies. Donc je me dis simplement que sans tous ces services-là, sans tous ces partenaires-là, l'association ne pourrait jamais prétendre à ce programme, ne pourrait jamais aller plus loin. Et donc toute l'ambition de ces comités, est-ce que la responsabilité soit partagée, est-ce que le fardeau soit porté ensemble en faveur de ces personnes-là, qui sont aussi qui font partie de la population tout simplement et on les remercie tous à cette occasion, tout un chacun dans le fait de porter les personnes handicapées dans leur cœur, le fait de réfléchir pour eux et on vous remercie. Je remercie notre président qui porte à cœur ouvert tous les problèmes du handicap. Je remercie notre directrice qui réalise un programme, qui réalise des avancées extraordinaires en si peu de temps depuis qu'elle a pris le centre en main. Et on invite les autres directions à rejoindre le comité, à nous donner plus de coups de main pour ces enfants. Les comités de village, on invite les bienfaiteurs. Inch'Allah, atilim yidna, wa atikum saha à l'avance. Et merci.